السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتنا فرصة للنجاح. Bienvenue à notre chaîne Opportunité pour réussir. من أجل دعمنا المرجو الضغط على زر إعجاب للفيديو ثم الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالنا إن شاء الله. إن شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا درس من دروس مستوى السادس ابتدائي نيفو 6 اني دو بريمير من كتاب ميز ابرونتيساج اون فرونسي. إذا هذا الدرس هذا غادي يكون هو برودوير ان تكست انفورماتيف اللي غادي نشوفوا فيه قلنا برودوير ان تكست انفورماتيف ديال لونيتي 1 لي باج 20 و 21. اذا كما عندنا في هذا الدرس هذا ديالنا ديال برودكسيون دو ليكري عندنا برودوير ان تكست انفورماتيف. غادي نشوفوا كيفاش ممكن نصاوبوا واحد ان تكست انفورماتيف. اذا عندنا جوج ديال لي دوكيومون تما. عندنا دوكيومون 1 غادي نحاولوا نقراوها demande d'inscription. Monsieur le directeur, je suis une petite fille de 2 ans. Je suis née le 11 juin 2006. Je m'appelle Amina Tawfiq. Je poursuivais mes études à l'école Touarga, à Rabat, en classe de 5e année du primaire. Mes parents ont déménagé à Casablanca. Je désire m'inscrire en 6e année du primaire. Merci d'avance, Amina Tawfiq. Document الثانية عندنا école Topral. Formulaire d'inscription, nom Tawfiq, prénom Amina, date de naissance 11-6-2006, adresse 12 rue Znata, boulevard de la Liberté Casablanca, téléphone 05 22 00 00 00, GSM 06 00 70 00 00, classe fréquentée en 2007-2008, 2017-2018, 5e année du primaire. Résultat passage en 6e année. Moyenne générale 7 sur 10. Motif de changement d'établissement, déménagement des parents. إذا كما شفتوا عندنا جوج ديال لي دوكيومون هنايا. عندنا الأن و الدو. بالنسبة للدوكيومون 1 هو دوموند دانسكريبسيون، يعني واحد الطلب ديال التسجيل في واحد المدرسة اللي هو كاتباه التلميذة هذه اللي سميتها أمينة توفيق. وبالنسبة للثانية اللي هو عندنا فورمولير دانسكريبسيون، مشات للمدرسة وعطاوها واحد الفورمولير دانسكريبسيون اللي تعمرها باش دير التسجيل ديالها في المدرسة. إذا نشوفو j'observe et je découvre. قالك observe les deux documents. Quel document est une demande d'inscription? إذا un document est une demande d'inscription, c'est document 1. إذا le document 1 est une demande d'inscription. Lequel est une fiche de renseignement. شنو هي une fiche de renseignement ولا formulaire d'inscription؟ شنو هي؟ c'est document 2. إذا le document 2 est une fiche de renseignement. السؤال الثاني قالك à quoi sert le document 2؟ علاش شنو تيصلح لينا هاد الدوكيومون 2؟ إذا le document 2 sert à recueillir les informations sur une personne. السؤال الثالث قالك dans quelle école est-il utilisé؟ في أين école تستعملات هاد الوثيقة هادي؟ école طبقال كما شفتو مكتوبة الفوق. إذا il est utilisé dans l'école طبقال. Je réfléchis sur la forme du texte. نشوفو السؤال الرابع قالك comment sont présentés les deux documents. إذا les deux documents. إذا le premier document est une demande d'inscription. Le deuxième est un formulaire d'inscription. بالنسبة للسؤال الخامس قالك entoure le titre de document 2. إذا شنو هو لو تيتر تما؟ هو formulaire d'inscription. غادي نسطرو عليه. بالنسبة للسؤال السادس قالك à quoi servent les éléments écrits en gras classe dans ce document. إذا داك les éléments en gras اللي عندنا في document 2 علاش يصلحوا هادوك؟ إذا les éléments écrits en gras servent à recueillir les informations. إذا تيصلحوا لنا باش نجمعوا بهم des renseignements. قلنا sert à recueillir ولا servent à recueillir des renseignements. إذا نمشيو للسؤال السابع sur le fond du texte. قالك à qui est adressé le document 1. لمن adressé هاد le document 1. Le document 1 est adressé au directeur de l'école. السؤال الثامن قالك souligne le nom de son auteur. شكون هو l'auteur ولا الكاتبة اللي كاتباه؟ أنا نكتبها لكم هنايا. إذا son auteur est أمينة توفيق. غادي تسطروا عليها. السؤال التاسع قالك quel est l'objet de cette demande. شنو هو الهدف ديال هاد لا دوموند هادي؟ C'est une demande d'inscription. السؤال العاشر قالك à qui appartient la fiche de renseignement entoure son nom. إذا شنو هي هاد la fiche à qui appartient؟ إذا la fiche de renseignement appartient à أمينة توفيق. السؤال 11 quelles sont les informations fournies par cette fiche de renseignement. إذا البلاصة أنا ما غاديش تقدني تما. أنا السؤال 11 حاولت نجاوب لكم عليه لتحت على اليمين. ها هو غادي نكتبو لكم لتحت. إذا
بالنسبة لي renseignements اللي عندنا تما عندنا le nom, le prénom, la date de naissance, l'adresse, le numéro de téléphone, le numéro de GSM, la classe fréquentée en 2017-2018, le résultat de passage à la classe supérieure ou la moyenne générale ou le motif de changement d'établissement. Je m'entraîne à écrire, qu'elle complète le texte informatif suivant en utilisant le contenu de la boîte à mots. إذا غادي نحاولوا نكملوا هذا النص informatif وغادي نستعملوا داك الكلمات اللي عندنا في boîte à mots. إذا عندنا je m'appelle شنو سميتو؟ إذا je m'appelle محمد جاد. Je m'appelle Mohamed Jad. Je suis né le 19/5/2005 à Rabat. J'habite à 42 rue de Tunis, quartier El Maarif, Casablanca. Je suis en classe de 5e année du primaire. Mon père est professeur, ma mère est infirmière. Notre numéro de téléphone est le 05 22 99 00 00. J'écris le premier G et je le relis. Pour t'inscrire dans un club de sport, club de sport, tu dois te présenter par écrit sur une feuille. Recopier, remplir la fiche de renseignement suivante avant de rendre ta copie. Relis ton texte et vérifie que tu as coché toutes les cases oui de la grille de lecture ci-dessous. إذا أنت مشيتي باش تقيد في واحد الكلوب ديال السبور، إذا غادي تحاول تعمر لهم هاد لافيش دو رونسينيومون عطاوها ليك. كل واحد غادي يحاول يدير الأسماء ديالو، يعني سميتو يحط لي رونسينيومون صحاحين. بالنسبة لو نو أنا حاولت ندير لكم بالنسبة لو نو هو ناصيري، لو برينون سمير، لا دات دو نيسونس le 12/6/2002 نتوما ديروا لا دات ديالكم والاسم العائلي والشخصي. l'adresse 56 rue تاع مازيغت فاس. nationalité marocaine. le poids 52 kg. la taille 1m42 cm. téléphone des parents 06 65 ou كملوا. بالنسبة للسبور شوازي إلا سبور اختاريتي، أنا هنا درت لا ناتاسيون، اختار بأنه يدير، كاين اللي غادي يدير الكاراتيه، كاين اللي غادي يدير الكونغ فو، هنا اختاريت لا ناتاسيون. إذا هذا هو آخر تمرين كان عندنا في هذا الدرس هذا ديالنا ديال برودوير ان تكست انفورماتيف، يعني كيفاش ممكن نصاوبوا واحد لو تكست انفورماتيف، يعني تنعطيو فيه دي زانفورماسيون ولا دي رونسينيومون. إذا نتمنى تكونوا فهمتوا هذا الدرس هذا مزيان، نتمنى لكم التوفيق. شكرا لكم، شكرا لكل متابعينا الأوفياء. لا تبخلوا علينا متابعي قناتنا بلو بارطاج ديال لا فيديو كي إلا عجبكم. اللي عنده شي سؤال ولا استفسار ولا بغى شي درس جديد من الدروس اللي نقدمو في القناة، ما عليه إلا يتواصل معنا عبر صفحتنا على الفيسبوك، غادي تلقاو اللين ديالها في لابوات ديسكريبسيون، ولا ممكن تخليو لينا غير كومونتير. إلى هنا أستودعكم الله، إلى درس جديد وفيديو جديد إن شاء الله، إلى اللقاء.